Jadi mauliate parjolo tahe ma tu Amanta Debata pardenggan basa di ari na uli na denggan on. Ima di na laho jolo Tuhanta ima songon tujuanta dison. Las roha tutu, umpe berduka cita di sadari on hita, di mana tujuanta masa tua. Nang unduk di roha be, las ni roha manang. Jadi songon sian hami punguan Tunnit, lae son dohot ibotongku nang songon i, lae pe nang songon i rompak, jadi songon i rohanta hami songon i rohanta hami punguan Tunnit ate. Jadi las ma rohamuna, di bagasan sadari on nga las rohanta tutu. Nga baen hamu balik na gok tu na tujuanta on. Sai anggiat ma tutu nga ganjang umur ni na tutu on, sai ganjang ma tutu umurmu tu na marsogot. Sude angka keluarga, sai diramoti Tuhan ma hamu, songon i pe nang di hamu na tutu tu Samosir, sai diramoti Tuhan hamu di pardalanan, songon i sahat tu bagasan ni, sai diramoti Tuhan, boi sada rohanta. Jadi son, dipatupa hami songon tumpak pribadi, songon i angka dasarta, hita do mambaen, nang tu hita do ni, sai anggiat ma on godang nang sehatan, otik nang sipujion pe, lain poda. Jadi songon i ma songon hata sian hami si punguan Tunnit, las ma rohanta, sai diramoti Tuhan ma hita sudena. Sian huta, Sianjur Mula-mula, Sianjur Mulajadi. Di robean ni dolok, di dolok Katimbo, dolok Pusuk Bukit i. I do huta na uli na di luat Samosir i. Hangoluan ni ompu na martua i, Ompu Silabu Raja. Parinima Ompu Silabu Raja na marhaha i. Sian huta ni ompu i na marsahara, Guru Tatea Bulan i. Raja Uti Siahaan, raja na tangkian i. Saribu raja paidua, mulana paitolu paiopat, sagala raja i. Nuaeng pe di hita saluhutna, pinompar ni ompu i, Ompu Silabu Raja, Malauma ni Kaparitan dohot Kurning i. Na tinggal di Samosir, di Toba, di Dairi, di Barus, Ampe, di Simalungun, Tahe. Di Pangaranto, Ampe, sai horas ma sude. Horas na marhaha manggi, horas di boru nang di bere, horas nang di bere-bere, horas di hita sasude. Asa tongtong hita marsada, jala sai marsihaholongan. Asa sai horas jala gabe, sai diramoti Tuhan i. Pada di raja na ia patot, ai ma pada soboyo seo, sio tong, ia kopi partai, ia parroha, mai na tenda. Tingki, apa pesta kona, ai taida, sada di roha, na so jadi, masio dia partai, ia parroha, mai na tenda. Na ia patot, ai rohana, Molo di Simalungun parnai, sarahihon ma di Simarga. Muse ma tu tano parnai, dibahen ma di Simarga i. Ai molo di tano Pakpak parnai, dibahen ma di Simarga Tumapel. Muse ma tu tano Pakpak parnai, dibahen ma di Sidaligo. ho. Sadia godang anak ni parna, ai tung na burju i, ai tung na burju i marhulahula. Sadia godang boru ni parna, marga na ngas do i, marga na ngas do i hamulianna. Horas, horas. Songon i nangkin tumpak do anggaran dasar naung pinatupa ni punguanta Silau Raja. Sai anggiat ma tutu dohonon nami songon nidok ni natuatua, asa bagot na marhalto ma na tubu di robean, horas ma hasuhuton bolon na manjalo, sai tamba ma angka pasupasu di punguanta Silau Raja na patupa. Jadi nang songon i ma di punguan ni hulahula i Sidabalok dohot Tungdek. Raja nami, mulai hasuhutna tong do hamu raja i hulahula Sidabalok dohot Tungdek. Alai ndang marnabosan hamu mangalean angka poda tu hami. Asi ma roha ni Tuhanta. Di angka beremuna, ompumuna on. Sai tong ma tagianghon hamu. Sai anggiat dapotan angka pagabaga na lomak on. Baenon nami do on mangalap boru ni raja i. Molo so Sidabalok, Tungdek. I do tujuan nami beremuna on. Sai martangiang hamu tu Tuhanta. Jadi songon i angka tumpak dohot angka pangurupion sian punguanta, punguan ni raja i Sidabalok dohot Tungdek. Asa dohonon nami ma tutu songon nidok ni natuatua, asa bagot na marhalto tubu di robean, horas ma hami na manjalo pamoruonmuna. Sai tamba angka pasupasu ma sinadongan di punguanta, punguan Sidabalok dohot Tungdek. Didok boti ma hami sian bona ni hasuhuton. Jadi jambar. Jambar, on ma jambar tu Silau Raja. Laos bereng hamu panampu disi, Silau Raja. Ima, ai bagas? Olo, Silau Raja. Punguan Sidabalok. Pasahat hamu. Punguan Turnip. Olo. Iya, ya. Olo. Jadi, iya. Jadi boha di punguanta saluhutna, hamu ma ra manjalo sitiotio na i. Jadi mauliate ma, masahat jambar saluhut tu punguan-punguan, gabe dibereng hasuhuton tu hami saluhutna. Asi ma roha ni Tuhan, sai leleng ma di tong di hita saluhutna dame na sumurung sian Tuhanta. Amang pargonsi nami, tahe na tio dibaen tu pangasahatan. Baen ma sitio, baen ma tu hasahatan. Mauliate ma. Horas, horas, horas. Tangkas do hita marhahipason. Di na mulai hita na bodari patupahon ulaon ria raja, sahat tu ulaon partarumatuaon ni dainang na tahaholongi on. Hupaihutihut hami do sian na bodari sahat tu saonari. Adat na hombar tu ulaon ni dainang saur matua. Mardalan do di bagasan dame dohot holong na sian Tuhanta. Songon i do nang angka na mangkaholongi hamu saluhutna. Torop do nasida ro di na laho mandulo hamu keluarga hasuhuton di ulaonta sadari on. Jadi marga tutu hami sian dongan sahuta ni amanami, laenami ama ni Bogel dohot inang boru Jurni. Torop so piga do molo hita dongan sahuta ni STM-ta. Molo tung pe nuaeng songon on haroro ni angka donganta, nangkin di tingki na manjalang angka silas ni roha, nunga adong na masijoloan. Jadi molo tung pe nuaeng holan on na tarida pamereng di tingki on, unang gabe mangkurangi angka holong dohot pasupasu di ulaonta angka di pudian ni ari. Asi ma roha ni Tuhan di ganjang ni umur dohot torop ni pomparan ni dainang on di bagasan las ni rohanta. Las i do tongtong haroronami di hamu amang dohot hamu inang. Na dohot do hami tongtong marhabot ni roha. Marhite i tapamasa do tongtong di anggaran dasar dohot anggaran rumah tangga ni punguanta. Di tingki on ma pasahatonnami sekaligus dohot pangurupion pribadi manang keluarga. Di amang dohot dainang, hita do na patupahon anggaran dasar i. Jala tu hita do nang hasahatanna. Asa molo tung songon dia pe annon na boi dipatupa ni punguanta dohot hita ganup angka anggota, las ma rohamuna manjalo. Didok situatua, tintin na tinopa ma golanggolang pangarahutna. Otik so sadia na pinatupa ni angka punguanta, Debata ma na manggui pasupasu. Amanami dohot inanami saluhutna keluarga, hudok nangkin ma hupaihutihut hami taringot tu ulaon pardagingon ni dainang na taholongi di bagasan las ni roha tutu, torop pomparan jala siganjang umur. Asi ma roha ni Tuhan, dapot ma songon hata ni umpasa na mandok: Balga tiang ni ruma, balga tiang ni sopo. Nunga gabe dainang naung parjolo saur matua on. Pitapita ma tu amanta na marduo mata, gabe an ma hamuna pomparanna na umposo. Ima tutu, barita ma pagabe sumandangkon sitadoan. Arimu keluarga malau ma gabe. Ala tangkas do hamu masipaolooloan. Ima tutu, sahat ma songon sahat tu bontean. Nunga sahat hita mangulahon ulaonta sadari on. Asi ma roha ni Debata. Saut ma hita leleng mangolu. Horas ma jala gabean. Ima hata sian hami. Olo. Jadi, hombar tu rencana naung dipasahat hamuna bodari, inang on, suantononta do tu bona pasogit di Samosir. Amanami dohot inanami, molo tung so piga pe annon na boi anggota ni STM on laho mandohoti keluarga tu Samosir, so tung gabe adong panaritaan di hita ate. Asi ma roha ni Tuhan, borhat hamu sian tonga ni bagas on, di bagasan na ipason ulaon di huta pe annon di na manuathon dainang on, tongtong boi mardalan denggan, mulak muse tongtong diiringiring Tuhan. Mauliate ma di hita, boti ma sian hami dongan sahuta. Mauliate ma raja nami. Jadi, Boha raja nami? Ima, masahat hami ma, tahe ma, gondang nami. Ai jolo pasahat hamu ma jo nian, baru pe bolusi hami. Ai i do. huboto hami manang aha sidohonon nami. Saluhutna i raja nami, tong hinauli hinadenggan di parange nami. Alai tong do sian holong sian Tuhanta i, dipangke hamu na laho mangkaholongi hami bona ni hasuhuton di bagasan tingki. Raja nami, holan gogomuna i pe nunga luar biasa dijalo hami. Alai tong dope dibaen hamu angka pangurupion marhitehite ringgit sitio suara. Alani i ma raja nami, asi ma tu roha ni Tuhanta, sai ditambai ma angka pasupasu di hamuna, angka natuatua nami dongan sahuta, tarlobi ma angka ganjang ni umur tu joloan ni ari on. Sai tong ma sada rohanta, sada rohamuna dohot dahahang on di bagasan hutanta on, STM Sarasere Pasar Lapan on. Raja nami, asa dohonon nami ma songon didok di natuatua, asa bagot na marhalto di na tubu di robean. Horas ma hami na manjalo angka pangurupion na pinasahatmuna. Sai tamba ma angka pasupasu sinadongan di hamuna angka damang dohot dainang na pasahathon tu hami bona ni hasuhuton. Jadi nangkin raja nami, anggo pangidoan nami nian, ingkon rap do hita tu Samosir pataruhon natuatuanta on. Alai didok raja i nangkin manang na piga-piga halak, nunga be mansai las roha nami raja nami. Alai tong ma boan hamu di bagasan tangiangmuna hami bona ni hasuhuton, asa songon na nidokmuna i tutu raja nami, horas hami laho-laho, horas ma sahat tu tonga-tonga ni hutanta on. Songon i ma nian pangidoan nami. Amang raja nami dongan sahuta, asa dohonon nami ma tutu songon hata ni natuatua, sahat-sahat ni solu do na sahat tu bontean ni Tigaras, apala las ma di torang ni bulan, nunga sahat tutu hamu raja nami mandapothon hami bona ni hasuhuton bolon. Sai sahat ma hita leleng mangolu, tongtong ma dipasupasu Tuhan. Jadi boha raja nami, ro dope hami mandapothon hamu. Songon i ma. Alana sisude tingki na sahat be tong lima. Alubi be. Marpanganju ma tong huria. Nah, simpul hamu ma raja nami. Mauliate ma. Jadi ala nunga simpul ulaonta di parmusik nami. Naho aek tio binahen ma tu panuatan. Baen ma sitiotio, palu ma dohot hasada. Mauliate. Jala horas. Hami sian Pandemu, dohonon nami songon hata ni situatua na mandok, abang siparunjung songon ma tu peang-peang. Horas ma hamu saluhutna raja ni hasuhuton, songon i nang hami sinarea. Sahat-sahat ni solu sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat adat parsarumatuaon ni na tahaholongi, sahat ma gabean jala horas-horas. Jadi paboa hami pe annon sitiotio hasahatan, rap ma horas hita annon amang. Tolu hali ate. Gabe, gabe. Sitio-tio amang, rap mangkorashon ma hita, sai gabe jala horas hita saluhutna ate amang. Gabe, gabe. Horas! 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 Jadi, ala naung sahat tu huria, marende hita sian nomor 525. Buku logu 361. Di amang parmusik 525. Na laho ma ahu tu na sonang di ginjang, di surgo tutu sai na sonang ma ahu. O ho donganki na gok dosa gok arsak, sai dohot ma ho, sai tu surgo ma ho. Sai ro dohot ho, dohot ho, dohot ho, sai dohot ma ho, sai tu surgo ma laho. Sai ro dohot ho, dohot ho, dohot ho, sai dohot ma ho. Sai tu surgo ma laho. Martangiang ma hita. Ale Jahowa Debata Amanami, marhitehite Kristus Jesus, sihophop jala sipamolu hami, tung mauliate situtu ma dipasahat rohanami tu adopanMu. Huhilala hami do Tuhan, campur tanganMu, donganiMu, na mamasumasu, na mandongani ulaon on, dohot na mangaramoti sude hasuhutonnami, keluarga besar Malau, di na boras patupahon angka adat na hombar tu parngoluon ni natuatua nasida, ima inanami boru Sidabalok on. Nunga marujung ulaon i Tuhan, sian na suhutan sahat tu botari on, sonang so hariburibuan do saluhutna. Jala pasupasu ma Tuhan, angka hata pasugabe na pinasahat ni angka hulahula tulang nasida dohot angka na martulang ni roha tahe. Asa ingot nasida di angka poda i, lumobi ma di angka ruhutruhut na mansai denggan parngoluon ni angka ianakhon, alani asa boi nasida patorangkon, patolhashon tu angka pomparan nasida. Asa tu angka tingkitingki na naeng ro, boi dam ampir, dam dasip nang angka ruhutruhut na denggan i tu tongatonga ni parngoluon ni keluarga nasida. Ale Tuhan Debata Amanami, ramoti pardalanan nasida di na marsangkap naeng pataruhon bangke ni inanami on tu Simanindo, Simarmata, Samosir. Asa Ho ma Tuhan na manjoloani pardalanan nasida, asa tiop dalan boluson nasida, tiop mual dapoton nasida, jala sirsir sude nang angka na di huta, na nomunomu dohot paujungkonsa tahe sahat tu tano paradianan parsatongkinan i. Jala denggan mardalan nang parsiulaon nasida disi, songon i nang na laho mulak tu inganan on. Boras ma hahipason sahat tu angka inganan nasida di muse. Ale Tuhan Debata, pos do rohanami na tarihononMu do pardalan nasida dohot angka na ringkot di nasida. Boi tahu ni las ni roha. Alani i lumobi ma Tuhan, pagomgomhononmu tu nasida be haporseaon na tubu. Asa unang ragu-ragu be di hasiangan on. Alai naeng bulus roha nasida manjalo Ho songon sipangolu di parngoluon nasida siganup ari, sahat tu angka pomparan nasida be. Mauliate ma rohanami di Ho Tuhan, sai pasu-pasuonmu nang angka ulaon nasida pomparan ni inanami on, di dia pe nasida maringanan. Jala tongtong paingot hami sude, asa hundul rohanami laho mamuji pasangaphon goarmi. Ginjang ni saluhutna Tuhan, tumolo sesa angka pangalaosion nang dosanami pe maradophon dongannami jolma, lumobi maradophon Ho, asa gabe tau hami hasahatan ni angka pasu-pasumi. Alani i tangihon ma Tuhan tangiangnami on, na husombahon hami marhite Jesus Kristus Tuhannami. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma mangaramoti jala mamasu-masu hamu saluhutna. Amen.